Croeso I set Rownd a Rownd. Fi yw Ceri Lloyd a fi'n chwarae ran Caris. A fe nhw I di Meilyn Rhys Williams a dwi'n chwarae rhan Rhys. A dewch gyda ni I ni'n mynd I fynd â chi landio set Rownd a Rownd. Dyma galon Glanrafon lle mae'r drama I gyd yn digwydd. Y tu ôl ni mae K-Cabs, tŷ pizza, salon Dani, y siop, y caffi a bar copa. A mae lot o bobl yn meddwl bod y lle yma yn pentre go iawn. Croeso I dderbynfa Rownd a Rownd. Iawn, ni'n mynd â geili bach o gyfrinach. Mae rhan fwyaf o'r cacennau yn y caffi yn ffug. Fan hyn welwch chi Glenda ac Iris yn gweithio am galed yn gweini te, coffi, cacennau. Sio ni weld sy'n rhywun yn y gegin? Tra mae pobl yn cael torri gwallt gan Dani ochr yma'r adeilad, tu ôl i'r salon, mae'n gwisgoedd ni'n cael eu cadw ar gyfer ein cymeriadau ni. Sbia. Dyma lle dwi'n cael dillad fi. Mae rhan fwyaf o dillad cymeriad Rhys yn Czech. Lot fawr o Czech. Dwi'n licio Czech. O Czech. Am bod fi'n gweithio yn y garej wrth gwrs. Cadw'n gynnes. Ie, dillad ymarferol. A wedyn Caris. Lot fawr o patrymau, really bert, blodeuog, Lliwgar. A hwn un o pethau ffefryn fi wisgo, achos I fod yn gynnes. I gael brawd. Mae Ceri wedi mynd I gael colir, felly dewch ni weld lle mae arni. Tra fod Ceri yn y gadair golir, be mi ni fynd I busnesu o amgylch set, tŷ, Caris a Bari. Dyma ni lolfa a chegin, tŷ, Caris a Bari. Ein bod ni ar set dyledu, mae bobl yn gwirioni I glywed bod y gegin yma yn gweithio fatha unrhyw gegin arferol. Ysych chi'n hoffi top 10? Be byddwch chi ddim yn weld ar y teledu ydy mae tŷ yn Arthur ac Iris, tŷ Bari a Caris a tŷ Dani a Jack o dan yr un to. Diolch gymaint am ddod I weld ni fan hyn yn Glanrafon. Gobeithio bod chi wedi mwynhau cael clywed ambell I gyfrinach am set Rownd a Rownd.